ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯎꯅꯥ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯆꯨꯗꯅ ꯁꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯈꯨꯗꯕ ꯋꯥꯃꯩꯅ ꯎꯝꯂꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦꯔ ꯑꯩꯕු ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ Lainam cindubigum Lai kang lagi atia Mayang kang nilay chin Kay daw ngay no Nang nanop madagar phong lay re Nang nasyang bagi maram kang ni Aigi cham labat haja mamangli Aigi chinna bawa khal chumli Lord lam gira aibu lakna duna Lord lam gira aibu lakna duna Tirang shinthanaba Mashigidamati Nungsijaruba Mina ngaure shonanaba Mai chakudaba mairina chakre Hawai pandaba punsina hingle Mai kai khangdaba lambi dai chatle Mikap thokdaba manglad tumli Pelagera aibu ningsingduna Pelagera aibu ningsingduna Lodlagera aibu laknaduna Chatlagera aibu hadukuna. Thank you. Ani sabay say.